Якшур-Бӧдья черкогуртысь Елена Поздееваез интернетэн вырыны нылпиосыз дышетӥзы. Табере нылкышно шугъяськытэк аслыз кулэ ивор шедьтыны быгатэ. Коркаысьтыз кезьыт ураме потатэк, эмъяськонние гожтӥське. Улон туж одӥг интыяз уг сылы, азьпал мынэ. Туж умой тани луиз ини, врач доры но гожтӥськыны луэ гуртысь, нокытчы потатэк. Ми трос пол гожтӥськылӥм ини стоматолог доры, кык пол гожтӥськылӥм ини женской консультацие. Туж умой, нокытчы ветлоно ӧвӧл. Электрон услугаосты калык пӧлы вӧлмытыны Якшур-Бӧдья ёросын пӧртэм ӧръёсъя юрттэт сётонъя огъет юрттэ. Туннэ нуналлы отын 18 кун но 42 муниципал юрттӥськетъёсты басьтыны луэ. Ӵемгес адямиос татчы музъемез ас вылазы гожтон пумысен вазисько. Лыктыло деревняос трос, документъёссы оформить карымтэ, озьы ик уло, али трос вузасько, согласовать-то соседъёсынызы. Ну вот, со куспысен ик ӧдъяське ини мертаськон бакчаоссэс, шуод. Ну и пуктӥськын ӧдъяло. Черкогуртын улӥсьёс интернет пыр эмъяськонниосы гожтӥськыны, уж кагазъёсты люканы кутскизы ини ке, гуртоос таӵе амалэн ужаны ӧз дыше на. Соин ик центрын нимысьтыз выль сайт дасязы. Отын ваньмыз рос-прос валэктэмын. Со пыр МФЦ-ысь ӧнерчи доры но гожтӥськыны луэ. Сделали электронную запись, изменили график работы нашего учреждения. Сейчас заявители могут обратиться к нам ежедневно с 8 до 20 часов и в субботу с 9 до 13 часов. С 17 часов до 20 могут записаться в электронную очередь. Элькун азьмуртлэн но кивалтэтлэн администрациысьтызы ӧнерчиослэн верамзыя, 2018-тӥ арозь кун но муниципал услугаосты интернет пыр шаерысьтымы 90 процентэз улӥсьёс басьтыны быгатозы ини. Ужез интыысьтыз вырӟытон понна шаерамы 35 центръёс, нош гуртъёсын 200 пала кабинетъёс усьтэмын луозы. Надежда Николаева, Юрий Зеленький, «Мынам Удмуртие» телеканал.